Nanti ngada. Nyo akan lonuk semayang. Kerasa lonuk semayang. Ya. Maka dia mutatat pucat. Dia tengah berutu. Itanya menyambut terapi yang mutatat. Tengah gemutu iya ke. Karena dia tinggal ke. Dia itu akan menyembah Zat yang Maha Agung. Wa kana idza qama ila salat, dan ada ia apabila berdiri kepada salat akadtuhu ri'adah. Dia mengambil akannya oleh gemetar. Wate gedang nak sembahyang betul-betul. Faqilalah, maka ditanyakan orang baginya, malaka, kenapa engkau demikian? Qala al-Imamul Ghazali fi Ihya, kana al-Imamu Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu wa karrama wajhah. Berkatalah Imam Ghazali di dalam kitab Ihya Ulumuddin, adalah Imam Ali bin Abi Thalib radhiyallahu an, memuliakan oleh Allah akan dirinya Sayyidina Ali, idza hadara waktu salah, apabila tibalah waktu salat, yatazalzalu wa yatalwanu wajhuhu, niscaya gemetar ia dan berubahlah wajahnya Sayyidina Ali. Jadi Imam Ghazali menceritakan di dalam kitab Ihya kejadian yang terjadi pada Imam Ghazali, pada Sayyidina Ali. Ketika masuk waktu salat, Sayyidina Ali gemetar, mutatat, dan berubah wajah beliau pucat. Faqila lahu, maka ada yang menanyakan kepada beliau, malaka ya Amiral Mukminin, apa yang menyebabkan engkau wahai Amirul Mukminin, kenapa engkau demikian? Fayaqulu, maka menjawab oleh Sayyidina Ali, jaa waktu amanatin aradahallahu ala samawati wal ard wal jibal fa abaina ayyahmilnaha wa asfaqna minha wa hamaltuha ana. Telah datanglah waktu amanah yang menyebabkan saya gemetar, yang menyebabkan saya takut, karena telah tibalah waktu amanah yang pernah ditawarkan amanah tersebut oleh Allah kepada langit, kepada bumi, kepada seluruh gunung-gunung. Fa'abaina, maka menolak semuanya bahwa menanggung amanah tersebut. Wa asfaqna minha, saya sangat takut daripadanya amanah. Wa hamaltuha ana, wa asfaqna minha, semua mereka itu sangat takut terhadap amanah tersebut. Kenapa langit tidak mau menanggungnya, bumi dan gunung-gunung? Karena mereka khawatir amanah tersebut tidak mampu mereka kerjakan. Wa hamaltuha ana, tapi saya menanggung amanah tersebut. Itulah penyebabnya. Makanya ketika masuk waktu salat selalu Sayyidina Ali itu pucat, gemetar, takut. Karena siapa tahu amanah yang dibebankan oleh Allah kepadanya berupa salat tidak mampu beliau tunaikan. Begitu pula diceritakan waqala li Mu'ad bin Jabal al-Ansari radhiyallahu an. Bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagi Mu'ad bin Jabal al-Ansari, meridai Allah daripadanya, hina dakhala alaihi, ketika masuk baginda Rasulullah di atasnya Mu'ad bin Jabal, wa huwa yabki, ketika itu Rasulullah melihat rupanya Mu'ad sedang menangis. Lalu Rasulullah bertanya kepada Mu'ad bin Jabal, kaifa asbahta ya Mu'ad, bagaimana engkau berpagi-pagi wahai Mu'ad? Artinya keadaan engkau pagi ini bagaimana Mu'ad? Faqala,
Maka Mu'ad menjawab, asbahtu billahi mu'minan. Aku berpagi-pagi dengan Allah hal keadaan beriman. Pada pagi ini ya Rasulullah, saya masih beriman kepada Allah. Lalu apa kata Rasulullah? Inna likulli qaulin musdiqan. Wahai Mu'ad, sesungguhnya bagi tiap-tiap ucapan harus ada buktinya. Engkau mengatakan beriman kepada Allah pada pagi ini. Buktinya apa? Walikulli haqqin haqiqatu. Dan setiap yang hak itu harus ada pembenarannya. Jangan cuma berbicara. Engkau mengatakan pagi ini engkau beriman kepada Allah. Buktinya apa? Fama misdaku ma taqulu. Maka apa pembuktian yang dapat engkau ceritakan, yang dapat engkau katakan? Apa buktimu? Faqala. Ketika itu Mu'ad menjawab, ya Rasulullah, ma asbahtu sabahan qattun illa dhanantu anni la amsi. Tidak pernah aku berpagi-pagi akan suatu pagi sekali-kali, melainkan aku menduga sesungguhnya aku tidak dapat berpetang-petang. Buktinya ya Rasulullah, ketika saya mendapatkan waktu pagi, saya selalu menduga ya Rasulullah, mungkin saja pagi ini merupakan kesempatan terakhir bagi saya ya Rasulullah. Mungkin saja petang hari ini saya tidak dapat merasakannya kembali. Yang kedua buktinya ya Rasulullah, wa ma amsaitu masa'an qattun illa dhanantu anni la usbiha. Dan tidak aku berpetang-petang akan suatu petang sekali-kali, melainkan aku menduga sesungguhnya aku tidak dapat merasakan pagi esok. Ketika aku berada dalam waktu petang, waktu sore ya Rasulullah, saya selalu menyangka, mengira, menduga mungkin pagi besok tidak ada lagi kesempatan untuk saya ya Rasulullah. Artinya apa? Mu'ad senantiasa mempergunakan waktu sebaik mungkin. Gebi udip lam watir benga, maka watirnya tidak pernah beliau sia-siakan. Kenapa kan? Khawatir beliau kadang-kadang untuk support lun hana udip li. Makanya dalam waktu pagi itu beliau terus menambah semua kualitas dan kuantitas ibadahnya. Begitu pula ketika sorenya. Karena beliau menduga kadang-kadang singa benga lun hana udip li, nyo kesempatan terakhir. Bahkan kata beliau, ya Rasulullah, wala khatawatu khutuwatan qattun illa dhanantu anni la utbi'uha al-ukhra. Dan tidak pernah aku melangkah akan satu langkah sekali-kali, melainkan aku menduga sesungguhnya aku tidak pernah memperikutkan akannya langkah oleh langkah yang lain. Begitu pula ya Rasulullah, ketika lun beut aki unun, selalu lun menduga golom tente aki wianyo mampu ulun tuan langkah. Kadang-kadang cuma satu langkah yang Allah berikan kesempatan kepadaku. Begitu pula ya Rasulullah, wa ka'anni, dan seolah-olah aku ya Rasulullah anduru ila kulli ummatin jasiyatan tud'a ila kitabiha. Seolah-olah aku melihat ya Rasulullah kepada setiap umat hal keadaan sedang berlutut mereka. Dipanggil mereka semua untuk mengambil buku amalan mereka. Ma'aha nabiyuha, beserta mereka ada nabinya. Wa ausanu hallati kanat ta'budu min dunillahi ta'ala. Pula ada sebagian golongan bersama mereka patung-patung yang adalah mereka sembah selain Allah. Dia buat ya Rasulullah. Tang-tang dehlun ya Rasulullah, tengah gepusapat urang li Allah Ta'ala di padang mahsyar. Dehlun kanan seolah-olah mereka itu sedang bersimpu di hadapan Allah mengambil buku amalannya masing-masing.
Sebahagiannya bersama para nabi, sebahagiannya bersama patung berhala. Wa ka'anni anzuru ila uqubati ahlin nar wa sawabi ahlil jannah. Begitu pula ya Rasulullah, setiap waktu aku dapat melihat kepada azab ahli neraka dan pahalanya ahli syurga. Artinya itulah yang beliau bayangkan. Kan kekalan asli. Terbayang bagi Mu'ad bin Jabal dalam setiap saat, seakan-akan manusia sedang berada di mahsyar. Beliau selalu membayang seakan-akan orang yang menjadi ahli neraka sedang diazab, ahli surga sedang mendapatkan nikmat. Lalu apa kata Rasulullah? Wahai Mu'ad, arafta, engkau telah mengetahui, engkau telah ma'rifah, faldam, maka pertahankan. Apa yang engkau ketahui tersebut, pertahankan. Baik sampai goyah. Intaha sekian, naqalahu fi kitab Al-Qurtas. Jadi genakal di dalam kitab Al-Qirtas riwayat tersebut. Begitulah keadaan para sahabat. Maka rasa takut dan khawatirnya para sahabat terhadap alam akhirat hanya sebanding dengan kita nyudup. Padahal 10 orang sahabat tersebut telah diberikan kabar gembira oleh Rasulullah mendapat SK ahli surga. Tapi cukup ya kepada Allah, cukup ya ke neraka. Termasuk Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali. Mereka sudah mendapatkan jaminan SK menjadi penghuni surga. Tapi ketika berhadapan dengan zikir, dengan salat mutatat, Sayyidina Umar tengkuna yang pernah geklik bawa tegi istighfar ipikir le tetangga tengah sakit nada. Gaya kunjung le tetangga gepikir ka sakit, kamu tetet kapucat. Rupanya kon karena takutnya kepada Allah. Nyanban para sahabat ini. Sehingga ada seorang sahabat ditanyakan, kenapa engkau khawatir? Padahal engkau telah mendapatkan jaminan ahli surga. Apa jawab seorang sahabat tersebut? Saya cuma mendapatkan jaminannya. Kepastian belum tentu. SK kana baklun. Pelantikan golong dentai. Kadang-kadang syarat tertentu yang tidak sempat disampaikan oleh Rasulullah kepada kami. Berhubung beliau cepat diwafatkan oleh Allah. Nah kadang-kadang syarat tertentu yang hanya disampaikan oleh Nabi bak kamu. Cedera syarat tersebut, hana jadi si kamu mau surga. Coba kita lihat iblis, kata beliau. Iblis dari surga dikeluarkan oleh Allah. Apalagi kami masih ada di dunia, belum pasti masuk surga. Iya, padahal karena jaminan tabung surga. Itanyo hana mutawa filau, santai unta. Ya, kan. Maka jio tatat nunggu, jio tatat. Sehingga waqala, ada cerita yang lain, Rasulullah bersabda bagi Harisah bin Nu'man radhiyallahu anhu. Apa tanya Rasulullah kepada Harisah? Hampir sama kepada Mu'ad. Kaifa asbahta ya Harisah? Bagaimana keadaan engkau pagi ini? Qala, Harisah menjawab, asbahtu mu'minan billahi haqqan. Aku berpagi pada pagi ini dalam keadaan beriman dengan Allah yang sebenarnya. Faqala, lalu Rasulullah bertanya, undur mataqulu, renungkanlah wahai Harisah apa yang engkau bicarakan. Fa inna likulli haqqin haqiqatun, karena sesungguhnya bagi tiap-tiap kebenaran itu ada esensinya, ada hakikatnya. Baik cuma pegah-pegah, buktikan. Baik pegah kata iman ke Allah. Coba buktikan. Fama haqiqatu imanika. Harisah, apa esensi iman engkau? Bukti kebenaran engkau beriman itu apa? Faqala, Harisah menjawab, adafat nafsi anid dunya fastawa indi zahbuha wa hajaruha wa syiddatuha wadakhauha. Bukti aku beriman sepenuhnya kepada Allah ya Rasulullah
Adzafat nafsi anid dunia. Saya sudah merasa jenuh ya Rasulullah dengan kehidupan dunia. Ya, kagla ke dunia. Yang pah berbagah mati ya Rasulullah. Hai tahu dia belinya keluar dalam dunia. Adzafat nafsi. Jiwaku sudah merasa jenuh daripada dunia ya Rasulullah. Karena sudah merasa jenuh, fastawa indi. Maka samalah di sisiku emasnya dunia dan batunya dunia. Karena lun ka merasa gla lun ke udip dalam dunia, antara muh dengan bate ka sama ya Rasulullah. Hana ada beda. Muh pi bate pi muh. Artinya tidak ada lagi harga. Ya negala. Dan pula ya Rasulullah wasyiddatuha wa dakhauha pula menjadi sama di sisiku ya Rasulullah. Antara kesulitannya dunia dan kelapangannya dunia. Antara senang dan susah, hanya beda. Kalau susah pi senang, senang pi susah. Karena di balik susah tersimpan senang, di balik senang pun ada akibat susah. Hanya beda lagi. Wate senang, payah tak bantu gop susah. Wate susah lagi kita nyot lah. Kaya bantu gop senang, putra masalah. Hanya beda. Itulah bukti saya beriman kepada Allah ya Rasulullah. Fa asharatu laili wa adma'tu nahari. Maka berjagalah aku pada malamku dan berpuasalah aku ketika siangku. Pada malam lun ibadat ya Allah, lun tahajud dan sebagainya. Kelalengan tidak kan lun ibadat pada malam, pada ura lun puasa. Wa ka'anni bi arasy rabbi bi ardan. Dan seolah-olah aku dengan aras Tuhanku itu nampak. Sang-sang dulung kalon aras Allah. Wa ka'anni anzuru ila ahlil jannah. Dan seolah-olah aku melihat kepada ahli syurga fil jannah. Di dalam syurga. Yatazawaruna saling berkunjung-kunjung mereka. Wa yatana'amuna. Dan saling bernikmat-nikmat mereka. Pakar lun kajenuh kepada dunia. Karena yang dalam bayangan lun ya Rasulullah tentang ahli syurga sedang menikmati syurga kepada ahli syurga yang saling berkunjung. Nyan saga yang dalam bayangan lun. Hana bayangan ke dunia ya Rasulullah. Wa ka'anni unzuru ila ahli nar, begitu pula ya Rasulullah. Seolah-olah aku mampu melihat kepada ahli neraka finnar yang ada dalam neraka. Yata'awwawna wa yu'adzimuna. Yang berkerumun mereka lagi sedang diazabkan mereka. Yang kekenalung lale Rasulullah. Lalelong ingat ahli syurga, lalelong ingat ahli neraka. Ilun alih horuhum. Karena lalelong kenal hana mutu mengingat le ke dunia. Faqala, maka Rasulullah bersabda, Harisah abdun nawwarallahu qalbah. Harisah itu adalah hamba yang telah Allah sinari akan hatinya. Absarta, engkau hai Harisah telah mampu melihat, faldam, maka pertahankanlah. Apa yang engkau ingat, apa yang engkau lihat, maka pertahankan. Faqala, maka berkata Harisah, ya Rasulullah, ud'ullaha li bisyahadah. Ya Rasulullah, doakan olehmu akan Allah untukku supaya aku mati syahid. Nyan yang ieu doa mbak Rasulullah. Fada'a lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka berdoa baginya Harisah oleh Rasulullah. Fakana awwala man istushhida yauma Uhud. Maka ada ianya Harisah. Itu adalah orang pertama yang disyahidkan dalam perang Uhud. Leh gemu doa li Rasulullah langsung ketika terjadi perang Uhud, sahabat pertama yang syahid dalam perang Uhud itulah Harisah. Falamma balaga ummuhu dalika ja'at ila Rasulillah. Maka manakala sampai akan mamaknya Harisah akan demikian berita, datang ianya bunda Harisah kepada Rasulullah. Rupanya teruk berita mak Harisah bahawa anak beliau kasyahid dalam perang Uhud. Gebudah mak dia merempok dengan Nabi faqalat. Maka apa kata bunda Harisah? Ya Rasulullah, akhbirni an ibni Harisah.
ceritakan olehmu akan diriku berkaitan dengan anakku Harisah. Fa iyyaku fil jannah falan abqa walan ajza. Wa iyyakun abara dzalika bakabtu ma istu fid dunya. Bila mana si Harisah itu dalam syurga, maka aku tidak akan pernah menangis dan tidak akan pernah melakukan ratapan. Tapi ya Rasulullah, sebaliknya, jika ada ianya anakku Harisah, bukan demikian. Aku akan menangis selama hidupku dalam dunia. Nian ke mak Harisah kaki ancam Nabi katanya. Ke mak Harisah kini cerita balon. Menya anak lon dalam syurga, senang hati long, belum terima. Tapi menya anak long dalam neraka, anak boh, kuklik seumudin. Nian ke mak Harisah. Gekuli Rasulullah, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ahbilti ya Ummu Harisah, menya bahasa katanya, puakai lap rawana. Yang bahasa katanya, adakah engkau telah bodoh wahai Ummi Harisah? Nyopu kai lap no, kagak ada hakai no. Innaha jinanun kasiratun. Sesungguhnya syurga itu sangat banyak. Kan sabah syurga. Na syurga Firdaus, na syurga Aden, lo datat, na jannatul ma'wa. Wa inna ibnaki ya asabal firdausal a'la. Sesungguhnya anak laki-laki engkau telah mendapati ia akan syurga Firdaus yang sangat tinggi. Bawa teh gedinga lagi yang cerita lima faraja'at. Kembali pulang ia mama wahia ia zahaku. Dan dianya mama itu tersenyum-senyum hehehe gitu. Senang kedatat karena anak dalam syurga gepegah li Rasulullah. Watakulu dan berkata ianya mama, bakin lah kaya Harisah, beruntunglah engkau hai Harisah. Senang go, pakon senang karena sopreh long untuk dalam syurga. Ya, nak kan? Yang menyata kedina laganya wanak katanya, tem nunggu. Mesin na urung putupu gara-gara nasidra urung pupa. Mati anak katanya ipupuk lega. Rupanya bibit dalam syurga. Karena dia itu mati syahid bibit dalam syurga. Ipegah lega belin. Ya gugat-gugat. Nyan peng asuransi harum. Belin ya cocok watanyan. Belin laki bayi bagop. Anu drone yang kasih syurga. Nyan pasti kejauh. Anak kaya kan anak kah. Bosa ke dia tu. Ya kan? Ya ni. Itu biar bahasa Inggeris kek-kek. Intaha. Rupanya nala elam Ruwiya anis Syaddad bin Aus radhiyallahu an. Nyo cerita berkaitan dengan Syaddad bin Aus radhiyallahu an annahu kana sesungguhnya beliau ada ia idza dakhalal firash apabila masuk ia akan tempat tidur ia taqallabu alaih berbolak-balik ia atasnya tempat tidur la ya'tihin nauma. Tidak datang akannya oleh tidur. Jadi pernah suatu ketika diceritakan orang Syaddad bin Aus bahawa dia tu tempat hai tem tengut go. Kak gebolak balik kena gebolak balik ke dia hai tem tengut. Kita kalian pugu nonton YouTube, pugu main TikTok cerita. Rupanya bahawa hai tem tengut fayaqulu. Maka berkata ia Allahumma innan nara adhahabat minnin nauma. Ya Allah, sesungguhnya neraka ya Allah telah menghilangkan diriku akan rasa tidur. Rupanya haitem tengut beliau kan gara-gara kena kopi sangar kan nunggu. Pesit penyebab haitem tengut gara-gara tinggal ke neraka. Gara-gara tinggal ke azab neraka. Haitem tengut tu. Karena tinggal ke dalam batin hino tamu tenang-tenang tamu pet-pet di akhirat tamu pet. Ya, karena tinggal kekunan. Sehingga apa yang terjadi? Megum doa tu Allah ya Allah. Gara-gara atilun diingat ke neraka long haitem tengut malamnya ya Rasulullah. Fayakumu maka ketika itu bangun dia, fayusalli maka salat ia hatta yusbiha sehingga sampai subuh. Ya, nakala haitem tengut bukan karena ingat ke hutang hana. Kita yang haitem tengut bisa saja nyo singa polapan ketruk ho kuja. Kon tinggal ke neraka, ke azab-azab neraka. Sehingga yang kenyang
Ya semayang. Maka menjadi jalan keluar ke katanya. Ketika malam hai tim tengok-tengku, nyan ne bedah ne semayang sunat 2 rakaat, ne cok Al-Quran ne baca. Insya-Allah tengok. Hai dum tengah buat laganya demong tengok baca Quran tu. Ya, lu kalan yang kasemengung dalam sagawa kan. Maka cok Quran buat insya-Allah tengok. Ya. Nalam rupanya wa an Bahzi bin Hakim, diriwayatkan daripada Bahzi bin Hakim, qala ada ia kana Duraratu benu Aufa qadil Basarah, ada ia itu Durarah bin Aufa qadi Basarah, yang ceritakan Bahzi bin Hakim berkaitan dengan Durarah bin Aufa. Beliau itu adalah seorang qadi Basarah. Apa cerita beliau? Wa kana ya ummu fi Bani Qusay. Oh, ada ia itu pernah menjadi imam di dalam Bani Qusay. Ini cerita daripada Bahzi bin Hakim. Durarah bin Aufa ketika menjadi imam salat yang di belakangnya makmum-makmum dalam kalangan Bani Qusay. Faqara'a yauman fi salati subhi. Rupanya pada salat subuh beliau membaca satu ayat. Apa bunyi ayatnya? Fa idza nuqira fin naqur fadzalika yauma idzin yaumun asir. Nyan baca. Maka apabila ditiupkan pada sangkal-kala, niscaya maka demikian ketika itu hari yang sangat sulit. Terjadi kharra, tersungkur ia, maitan hal keadaan ia telah meninggal. Mutatot gebak wate gebaca ayat. Tinggal ketika sangkal kala ditiupkan, maka itulah hari yang sangat sulit kepada diri manusia. Mutatot rubah belinggai seketika. Sehingga fakuntu, kata Bahzi bin Hakim, adalah aku termasuk orang ihtamalahu ila darihi, orang yang membawa pulang jenazah beliau ke rumahnya. Nyandup ya. Kenapa kan ketika membaca ayat Al-Quran mendalami maksud. Mendalami maksud. Sehingga temakut kedatat. Musumpam belinggai langsung dukung dua. La'ilam dengan Salman Al-Farisi. Ya. Qala Salman Al-Farisi radhiyallahu an. Apa kata beliau? Salasun ahzananni hatta abkainani. Ada 3 perkara yang membuat aku sedih sehingga aku selalu menangis. Lea perkara yang menyebabkan long sedih. Dan gara-gara lea perkara nyokus ti watel long klik. Kita kala na gara-gara icok lakau legop kita ada. Yang pertama gepegah li Salman firaqun Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wa hizbih. Yang pertama yang menyebabkan aku sedih dan menangis, terpisahlah Muhammad, penghulu segala orang yang awal dan orang akhir dan kelompoknya. Yang pertama karena lun terpisah dengan Rasulullah. Terpisah ngempurmoh hanam dengai kepi, terpisah nganu hanam dengai kepi. Karena kesedihan beliau yang pertama karena wafatnya Rasulullah. Itulah kesedihan pemuncak bagi para sahabat. Yang kedua kata beliau, wahaulul matli', dan ketika mengingat terjadi haru-hara kiamat. Matli', wate lumbayang haru-hara kiamat. Tak kala ditiupkan sangkal kala pertama hancur semua makhluk, kemudian dibangkit tiupan kedua, kemudian dihalau ke mahsyar, kemudian dikumpulkan di dalam padang mahsyar, kemudian mendapatkan penghinaan bagi orang-orang yang tidak mengamalkan ilmu, kemudian dihalau ahli neraka kepada neraka, mereka melewati siratal mustaqim termasuk diri saya, yang kuatnya gingatnya deklik gemau. Dalam yang kelih waluqufu baina yadayillah azza wa jalla wala adri ayun sarafu bi ilal jannah am ilamna. Yang ketiga yang menyebabkan aku menangis,
tak kala aku mengingat, merenungkan ketika berdiri di hadapan Allah Azza wa Jalla. Padahal aku tidak pernah tahu hari ini, adakah aku dihalau kepada syurga ataupun dihalau kepada neraka. Yang ku ingat tapi watelon di hadapan Allah di mahsyar itu. Ketika Allah mengatakan, wahai pulan bin pulit, pukul lun gepersilakan, silahkan masuk syurga, ataupun lun gepersilakan, silahkan engkau masuk neraka. Hanya untuk Allah. Yang kena sibuk para sahabat nak ada. Hang kita memfikir lain. Maka biasakan dia katanya, walau kalau itim biasakan. Wa kanal Imamul Ali karamallahu wajhah yaqulu. Adalah Imam Ali karamallahu wajhah berkata ia, laqad raaitu ashaba Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sungguh aku melihat para sahabat Rasulullah, fama ara yauma syai'an yushbihuhum, maka tidak pernah aku lihat hari ini akan sesuatu yang menyerupai mereka. Itu kata Ali. Watelun kalan perti sahabat Nabi bak masa mentengudip Nabi, Masya Allah. Hanali urang bak masa jino bak masa Sayyidina Ali. Tidak ada satupun yang menyamai mereka, kata Sayyidina Ali. Hanali, dan bak masa Ali hanali yang menyerupai, apalagi uronyo hanali yang menyerupai mereka. Tiban para sahabat, laqad kanu yusbihuna syu'san sufran ghubaran. Sungguh adalah mereka sahabat ketika berpagi-pagi mereka syu'san, rambut mereka dalam keadaan kusut. Pualam sufran, muka mereka dalam keadaan pucat. Pualam ghubaran, muka mereka dalam keadaan berdebu. Jadi wate benga nyen perti para sahabat wate cerita li Sayyidina Ali, bagaimana keadaan sahabat ketika pagi. Gemu kerupa menan, muka gemu abai menan, yang keadaan mukanya dalam keadaan pucat pakon, karena sibuk ibadat wate malam. Hana ketemu ya koh, hana ketemu sugod hana ketemu ya pakai nyan ubena minyak wangi, hana ketemu pakai. Apalagi rah muka mesti pakai MS glue, hana ketemu nyan para sahabat mukrupa aju menan. Ka pakon dikarenakan baina ayunihim amsalu rukabil ma'zi. Begitu pula kata Sayyidina Ali, di antara mata-mata mereka itu seumpama lutut kambing. Tuut kambing ke hitam, tuut kambing tak kambing putih, hitam tuut ni. Makanya kepada Sayyidina Ali, di antara mata-mata mereka persis seperti lutut kambing, hitam mayupnya. Hitam. Pakan hitamnya. Ya. Gara-gara judi online kon qatbatullahi sujada wa qiyamah. Karena sungguh bermalam mereka karena Allah dalam keadaan sujud dan dalam keadaan berdiri. Ia teluna kitab Allah, lagi membaca mereka akan kitab Allah, yurawihuna baina jibahihim wa aqdamihim, sehingga berganti-ganti mereka di antara dahi mereka dan kaki mereka. Fa idza asbahu fadzakarullah, maka apabila berpagi-pagi berzikir mereka akan Allah, maddu kama yamuddu syajar fi yaumir rih, hal keadaan bergoyang seumpama bergoyanglah pohon kayu pada hari tertimpa angin. Wa hamalat, dan mengalirlah mata-mata mereka sehingga basahlah pakaian mereka. Nyan kenyan bur. Wate malam gemu jaga perti para sahabat, gebaca kitab, geibadat cula-cula menggantau-gantau antara doa dengan kaki. Artinya hana kita mengistirahat selalu dalam salat sunnah. Awate gedeng, bati gepake aki, awate sujud, kangen doa di man. Hana selesai salat berzikir sampai subuh 24 jam laganyan para sahabat. 24 jam dulu. Makanya ketika beliau berzikir, ketika beliau berdoa, menangis. Karena geklik sampai-sampai getanya sering kliknya hitam nunggu. Dia sering tak klik. Hitam mana mata tu. Hana ketemu permundrawanyan mengkerupa mengabai bah menai ke dia. Hana ketemu ya pakawanyan. Kepua lagak tat dalam dunia. Orang mati kalau duntai lagak. Nah, orangnya kata balik.
Pegot kuburan cukup lagak-lagak rakyat kuburan. Dalam kubur kalau jelas. Makanya kumpul lagak tara luar kuburan. Kata semen, kata buah granit, kain ini kepuahan yang perlai api. I dalam perlai belagak. Makanya yang lebih god, kuburan-kuburan itu harus nampak ngeri. Baik indah ini, bungeri. Jadi urang jak kenan betul makut menjadi pelajaran. Tiba lonkuh dua rotok kenan. Baiklah kata tak baik teruk kenan urang hana roh le baca Quran ya selfie kenan. Hana yo le urang. Nyan han cocok. Makanya nyan saran ulun tuan pegot pintu gerbang beraya, anyan boh tu gambar-gambar tengah kunang gunting gekoh lidah. Gutulok lam lebo besar-besar. Jadi teruk urang kenan sadar long lagi nyan nentu. Maka bulu stiker-stikernya. Baleho-baleho tengah azab-azab bayangannya. Nyo kajat talingka paga, selingkar paga kuburan yang tipek mendung. Tadi teruk urang kenan pakri ke long menyelaganyan. Pakri ke naik gantung untuk bataku. Naik gantungan lagi keceta Rasulullah guple ia neraka. Nyan yang tokoh-tokoh kampung sang kajat pegot. Baleho nyan tipek bak pukul bak paga-paga kuburan sehingga teruk urang ke bayang tiban ke menyelung lagi nyan. Jadi baiklah kat dah. Baik karena leungnya pula bongong je lalai urang. Teruk kenan yang kayak selfie sakai. Ana faedah le. Nyerombak bungeri je. Sehingga urang tinggal ke tiban ke menyelung dalam. Pakiban makna ngeri tu kok bumu burung juga ambai di. Nak yo ke. Kana Ali Zainal Abidin Ibnul Husain radhiyallahu an adalah Ali Zainal Abidin anak Sayyidina Husain cucu daripada Sayyidina Ali. Nyo cucu daripada Sayyidina Ali bernama Ali Zainal Abidin anak Sayyidina Husain. Idza tawaddaa isfarra wajhu. Apabila Ali Zainal Abidin berwudu pucat mukanya. Pucat muka aku. Fayaqulu lahu ahluhu, maka bertanya bagi beliau oleh ahlinya, ma hadzal ladzi ya'taduka indal wudu. Kenapa ini yang kebiasaan engkau di ketika wudu? Kenapa setiap engkau berwudu demikian? Getanya. Punya getanya si kabro akai punya nak urang laganyan kan. Asal kagem wudu ka pucat, pasti roh yang sah hanya kena wudu le. Nah, itu si urang bro akai. Baca egap sekali kan bahasa tu kan. Rupanya keluarga Ali Zainal Abidin selalu memperhatikan kenapa setiap beliau itu mau wudu pucat wajah. Maka dijawab li Ali Zainal Abidin, atadruna baina yadai man uridu an akumu. Apakah engkau tahu di antara hadapan siapa aku berencana bahawa aku berdiri? Hai, nak tak tepa le kata. Ika sawa akan ulun tuan nuk dong nyok. Nak tingat. Nyok akan long nuk semayang. Ika sawa long nuk semayang ya. Maka dimutat-tat pucat. Nak tengah berutu. Itanya menyambut selepi yang mutat-tat. Tengah gemutu iya ke. Karena ye tingat ke. Dia itu akan menyembah zat yang maha agung. Wa kana idza qama ila salat, dan ada ia apabila berdiri kepada salat aqadtuhu ri'adah. Niscaya mengambil akannya oleh gemetar. Wate gedang dalam sembahyang mutot-tot. Faqila lahu, maka ditanyakan orang baginya, malaka kenapa engkau demikian? Faqala, maka beliau menjawab, atadruna baina yaday man aqumu waman unaji. Apakah engkau tahu di antara hadapan siapa aku berdiri dan dengan siapa aku bermunajat? Hai, nanti bayang tili kata ikut sawa tengah long dap bak sawa lon munajat lon melakenya. Maka tinggal ganyan ikut Allah kada. Mereka wali kota api hana terjemah merangkah. Ya, kada apa lagi ikut Allah? Ikut presiden na urang menjuka-juka. Ya, apa lagi ikut Allah Taala? Kaji mutot-tot. Iya kita tak. Bahkan kan ada riwayat ketika beliau melakukan ibadah haji, beliau di atas kendaraannya. Tak kala beliau mengatakan labbaik Allahumma labbaik, enam saja kerjakan.
Hangga je sambung le. Hangga je ke labbaik la syarika lak labbaik takut ke jawab le malaikat. Hana labbaik. Hana ta'an. Ya hangga je sambung. Makanya ketika beliau mengucapkan labbaik Allahumma labbaik gele wate kenderaan. Ia bertatap. Takut ke jawab le malaikat. Hana terimong. Hana terimong labbaik kata, hana kata ruh la urusan dah. Hangga je kun. Ya nak ada. Begitu pula ada sebahagian sahabat ketika mengucapkan astaghfirullah mutatat. Bahkan mutatat bawa tegukan astaghfirullah antara malay dengan dia. Cocok sabi-sabi telaki ampun sabi-sabi ruluh tu. Antara malay dengan dia dan dia karena minta ampun di hadapan Allah antara malay dengan dia. Karena beliau itu merenungkan apa yang beliau ucapkan itu beliau renungkan di dalam lubuk hatinya. Maka temakut nunggu. Itu yang biasa mentang. Wa takul la ilaha illallah selalu mentang kan. Apalagi menyebab sama dia yang sekaulia itu pubu goreng purisol. Pubu goreng purisol. Ya itu nyawa kan. Menyepanjang bacutnya sama dia. Si kamuruk tu menyata kedi bang gebuut. Ke apa lo? Ada kana ngaritol. Kamuruk tu. Karena tidak merenungkan apa yang kita baca. Hanya sebatas lintas lewat lidah. Nyok-nyogakan hana auqa' binafsi. Hana terkenang dalam hana dalam jiwa. Makanya hana tersentuh batin kita nyok. Lagi enak aja menang. Lagi ile menang. Bacut tu. Wa qala Abu Nuh. Dan berkatalah Abu Nuh. Waqa'a harikun fi baitin. Ya. Terjadilah kebakaran pada satu rumah. Rupanya fihi Aliyun bin Husain. Rupanya dalam rumah itu ada Ali Zainal Abidin. Anak daripada Sayyidina Husain. Wahwa sajidun, dianya itu sedang sujud. Rupanya beliau dalam salat. Tengah tutung rumah Ali Zainal Abidin tengah dalam salat, tengah kesujud. Kemudian faja'alu yaquluna lahu. Maka jadi mereka manusia, berkata mereka manusia baginya Ali Zainal Abidin. Mutro tu urang. Watetro urang kana getepa Ali Zainal Abidin dalam rumah, yaquluna serentak menumandung surah An-Nar ya ibna binti Rasulillah, An-Nar ya ibna binti Rasulillah. Apui wahai anak agam dari ani inang Rasulullah. Apui wahai anak agam dari ani inang Rasulullah. Kagu surah urilu wakasibu. Hanali ali kabeh ngapui hanali. Rupanya fama rafa'a ra'sahu hatta utfi'at. Maka tidak mengangkat ianya Ali Zainal Abidin akan kepalanya sehingga telah padam ianya api. Ba'wate gebedah sujud li Ali Zainal Abidin hanalai apui kalian. Hanalai kalian apui. Artinya putra, liah gesalim Ali Zainal Abidin kalian apui. Rupanya faqila lahu fi dzalika, ditanyakan baginya Ali Zainal Abidin tentang demikian. Faqala, beliau menjawab, lam asy'ur biha, aku tidak mengetahui dengan adanya api. Itu yang legap hai. Kamu no kalau surah apu beraya, pakan hana pakau hana permun. Bertanya, pajan. Hana belum depu api hana tinggal lumpi. Pakan hana gedepu. Itulah buktinya begitu lama beliau sujud. Karena katib dalam sujud, hana gedepu hana apu ikanya. Hana gedepu. Orang kasih po yak siram macam-macam sapu, hana gedepu api ikanya. Cukup trip ke sujud. Karena ban kebedah bat sujud, kalian apui. Pajan anak pui, hana depui lah. Watel mulai kalau napui, lo bedah hana le apui. Nyanduk trip sujud. Maka ada sebahagian riwayat ketika sahabat sujud di dalam salat melihat oleh orang lain seolah-olah mereka itu telah meninggal. Pakon hana menggerak le juga kalau. Nyanduk trip sujud. Cukup trip ke sujud. Kita nyona lagi nya ko watel masa darurat saja kan. Bawa tayu sujud pada noh meya tanggoi kau bau len nyanyi trip lah dan semayang nah. Kemudian faqila lahu, maka ditanyakan baginya, man ladzi alhaka anha, apa penyebab melalaikan engkau daripadanya? Kenapa engkau terlalu lalai di dalam sujud sehingga engkau lupa kepada api yang sedang membakar bangunan? Apa jawab beliau? Alhani anha an-narul kubra, yang melalaikan diriku daripadanya api oleh api yang besar.
Long hana tinggal long ke apuinya, karena long tengah terbayang ke apui yang paling raya, itulah apui neraka. Makanya dengan sebab trip long dalam sujud, pakai tengah long bayang ke apui neraka. Makanya hana terasa, tak suum apui dunia, hana tinggal lebih. Intaha dzukira dzalika fi majma'il ahbab. Tersebut di dalam kitab Majma'il Ahbab milik daripada Syarif Muhammad bin Hasan rahimahullah. Jom kita baca panjang jojo. Mungkin nak pertanyaan siapa? Silakan. Kami wate ya kan? Nak pertanyaan Hana. Hana. Hana tepung tanyang bisirullah di mendung kan? Maka pakan tabacanya sedikit tidaknya kah mampu katanya lakukan bejit ke pembelajaran mau'izah. Begitulah giatnya para sahabat beribadah, begitu pula lah rasa takutnya para sahabat kepada Allah. Maka menyata banding-banding katanya ke hana seberapa. Nyandumnan taat ke nyandumnan ya ke Allah Ta'ala, tapi beliau masih merasa dirinya belum layak menjadi penghuni syurga. Makanya dum ibadat katanya cikalan-kalan kedua baik kalan ngati agak layak menjadi penghuni syurga. Menyogolom layak, maka tambahkanlah kualitas dan kuantitas. Wallahu a'lam bissawab wa ilaihil marji' wal ma'ab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.